bini to je sokar dia farjaka ba obono bahai ke feel khabe bahai ke feel khai bolte boto takri kha hai pana tabo ko tong kho boje chin hasten bani khai klam aw tabo ko thangna ro to omai khana ko thang khai te se ba dio na bokri phano tabo ko chin hasten boro tabo ko tong kho je pura ora hapayo apro nang bono nugo to ani bukha bai bono nugo aro thangro botini bomna ne jaga ang tong mane ang bono pura him mane tong mane bokok sai tong mane omai nan bukha feel kaya tai bukha nugo to sud bus thangro smi ang bono nugo mai asik se kini bukha bai to tan nugo to ora phai hapai purun omai stage ro no ka danga bono aro basa jak nugo to omah hai ke ne bomu ko mok langai thap ado omu ko mo rono te nang ka thang kom snai tai abon wan su ke tang tai ka bini no bar bin bahai bin moto bin ya primari omro mu ko khana wi nang ka thang chi te ishoni chana won gi ane ano omah hai ka phang gi tong thai bo je kana pa tong bo ano su babu hamli wi tong hasa hama mutu lo ko ro bo ma hai re na hamja mundu tong ma ne hai oma hai ke na puju ko ma hamja mundu e hamja mundu hai asli chambai hamba ngai khabang takul tai bukuk jong norok khanai mata chini dabu bini logi sum kutui tabu bo bini logi no sing jetei ke bono mutu khala abu khane bini logi sangba bini ni o jarabo aba ke sakot mama jara bini logi no mutu manai abono bini tabu bo je bon bus kamar nuk jagai to abo bo bini nokol ni mok bi ke khlai man chini bini mo thangbo no